Char sal horo salbrumni hai kheno Agartala rail station o routine checking khlai tongmani jorao khoroknwi phatar hasteni phekmani baniya khlainairokno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Borokni yago naitugwi manjakha 6 kg 305 gram siddi kwran. Hatio aboni hatidor 1 lakh hai wnganw hwnwi sakha Agartala GRP thanani police. খাতা কি খাইছো? ফল নাই দিয়ে। এখানে সাগু। Patimungno twi GRP thanani OC sakha salbrumni hai kheno char sala Agartala rail station o routine checking khlaijakmani GRP tei RPF ni thansa twidulmung bai. Abai jorao no khoroknwi phatar hasteni bororokno platform o ayang uyang wngwi tongmani nugwi borokno romwi twlangmani koktwma. Aboni yagulono borokni yago tongmani bag bisingo naitugwi manjakha 6 kg 305 gram siddi kwran. Borokni mung Nitish Kumar tei Channa Kumari. Borok khoroknwini tongthaino Bihar hasteo hwnwi saimankha. Manjakmani siddi kwranni hatio hatidor 1 lakh hai wnganw hwnwi sakha GRP thanani OC. আজ আমাদের আগরতলা GRP sub inspector Pankaj কুমার দাস, অন্যান্য মহিলা স্টাফ ইন্সপেক্টর ওবায়দুর রহমান এবং পার্শ্ববর্তী জিআরপি, আরপিএফ থানার স্টাফরা মিলে রেল স্টেশনে অন্যান্য দিনের মতো চেকিংয়ে বেরোয়। চেকিংয়ে বের হয়ে বিহারের দুজন, একজনের নাম নীতিশ কুমার, তার সঙ্গে একজন মহিলা যার নাম চন্দা কুমারী, দুজনকে সাসপেক্টিভলি মুভিং করতে দেখে ওদেরকে আটক করে এবং আটক করার পর তাদের যে bag, hand bag এবং পিট্টু ব্যাগ, ওগুলো তল্লাশি করা হয়। ওগুলো তল্লাশির মধ্যে আমরা ওদের ব্যাগ থেকে সর্বমোট 6 কেজি 305 গ্রাম নিষিদ্ধ গাঁজা উদ্ধার করি। এই গাঁজাগুলির বর্তমানে কালোবাজারি মূল্য প্রায় 1 লক্ষ টাকা। তারা এই গাঁজাগুলি নিয়ে বিহার উদ্দেশ্যে রওনা দেওয়ার একটি তিরিকে ছিল, কিন্তু আমরা ওদেরকে আটক করি এবং তাদের বিরুদ্ধে একটি এনডিপিএস ধারায় মামলা নথিভুক্ত করি। Aboni yagulono paithago borokni mungwi NDPS tei kerongo khlaijakha FIR. Abo hai kheno phainai salo bo khlaijaknai samung bwtang hwnwi sakha police. Hasteni simi kubun hasteo phekmani baniya khlainani bagwi rel lamano samungo phwnangwi tongkha dalbidal phekmani baniya khlainairok. Aboni bagwino salbrumno khlaijago checking. Phiyaba phekmani baniya khlainairokni thaklaimung kwrwi. Abono nugwino lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.